Ullumikkut una produkti Dose of Colorsimingaanneersoq Block Party Eyeshadow Sky's the Limit inspirationeratigut pinnersatsiga. Nalugaluarpunga qanoq isikkoqavissanersoq aana una produkti. Øjenskygge. Sølvivoq taartoq. Kusanartorujuuvoq, misilinnialerpara aatsaat. Swatchiinnarnikuuara, kusanartorujuuvoq. Ja. Sappiinngilaq. Ai. Taava, ja. Neriuppunga kusanartumik inerneqarumaartoq. Qanoq iginerit kommentarimi allanniariuk. Qujanaq isiginnaaravit. Aallartinnerit. Aallartittavaannarnittut kingullertigut. Taama qujanarujussuaq, iluaqaara. Sumi pisiariviuk? Nunguppat piseqqinniaritsi. e.l.f.-imingaanneersoq primer isinut. Øjenskyggitut allat aamma atugassakka Anastasiaminngaanneerpoq Prism Palette. Qalipaasiullu atugassara Unity aana uani. Taanna maanga setterlugu inutsillugu. Creasitaanut. Zoomerilaariarlugu. Qalipaat allallu atugassara una Obsidian qernertoq. Maanga sinaani. Vinngortillugu malillugu maanna. Qeqqanut tungaanut. Taava sinaata tungaa qanoq sakkortuallaartinniarnagu una qernertoq Parallel atussavara. Sallaatsooqqami sinaata tungaa blenderlugu. Qalipaatigut atugara Unity atoqqissavara sinaata tungaa blenderniarlugu. Qalipaatillu sakkortusaqqinniarlugit qalipaat atukkakka taakku atoqqissavakka. Aallaqqaatillugu qernertoq. Blendernerani siaruaannikooriarmata. Taava sukkulaasaq. Taava maanna qalipaat qilanaarinerpaasara øjenskygge, the star of the show. Neriuppunga aana uani. Aana uani sprayitaqarnani. Aana sprayerneqanngitsoq, setting sprayimik atorneqanngitsoq, aana uani setting sprayitaq. Aappaa setting sprayitalaariarlugu uteqqippunga. Kiinara innertanerpaartaa piareeriarakku uteqqippunga. Maanna highlighteri, inner corner highlighteri qingannili øjenbrynikkali ataatungaa highlighteriarlugit liiperimut piaritsi. Produktit tamaasa atukkakka taanna allattorumaarpakka. Ullumikkut highlighterit marluk atorpakka. Aallaqqaammut Champagne Popi Beccamia atorpara. Taava qaavatigut Moonchild Anastasia atorlugu una qeqqaniittoq sølvi. Taava taanna sølvi highlightitut aamma atussavara qingannut brow bone-ini inner corner highlightitullu. Pinnersarnerit soorlu produktit taakku oqinneqartariaqanngilatit, pinngusaatigut atorsinnaavatit, qalipaataa aamma allanngortissinnaavatit, teknikki taava taanna atuinnarlugu. Taava tavatsagaluarukku Instagrammi postissagukku taggeriga #KagiKorny, information aamma taanna iliumaarpara. Taava isikkunnut aatsaat misiliinialerpunga imannak. Uanga lipglossertanngilanga kisianni una Anastasiamik qinnutiginikuusanni akeqanngitsumik ilaannikkut lipglossi atussavara. Taava lip linerinullu una color pencil Morpheminngaanneersoq Toasty atussallugu. Aajuna inernera. Qanoq igiviuk? Kommentarimi allakkina highlighteri. Kisianni ersarinnerisinnaagaluarpoq kamera pitsaanerugaluaruni kisianni, ja, ersippoq. Qujanaq isiginnaaravit. Likeriuk, subscriberina tiilerusukkukku, kammalaatitit subscribeqquniuk aamma. Taava ikiliartitsigut. Yes. Qujanaq isiginnaaravit. Bye.